алғашқы туындым жаңағы Алатау триосын осы Әгугай домбыра деген әнмен бастаған болатынбыз. Бір башағында біз айтып жүрдік, содан бір жылдан кейін ол Әгугай домбыра Алматыға көшіп, осы Алматыдағы үлкен өкіметтік правительственный концерттерде Айткүл мен Қанат орындап, сол кезде қазақтың халық әні деп хабарланып жүрді. Енді бұл халық әні болып кеткен ән сияқты, қазір сол еске түсіріп айтып көрейік. Әгугай домбыра өлеңін жазған Төлеген Қажыбаев, көкшетаулық ақын. Халық әні «Вдоль по Питерски» орындайтын Құттыбай Тілеумұратов. Ох, вроде что
знакомы судака даже. Эй, кумушка, да ты голубушка, свари кума судака, чтобы юшка была. Эй, юшечка, да ты петрушечка, ну поцелуй ты меня, кумадушечка. Ох, ох, ну поцелуй, ну поцелуй меня. Баян, орындайтын Дана Махамбаева. Қалған
Әсет Бесев, жолың болсын жолаушы. Орындайтын Сұлужан Әбенова, Марғұлан Әлсейітов.